Hey, bienvenidos colegas musicales a otro nuevo capítulo. Espero que les guste este proyecto que les traigo y es una mezcla de rock con hip hop, con un par de sonidos sencillos pero con un gran potencial. Espero que les guste. Al final del video me dicen qué les pareció y sin tanta lata, vamos por play. Pero lo primero, le metí la base con el kit y el snare. Luego le zumbé una línea de hi-hat, tú sabes, brillo. Entonces le sumamos un brass bien potente y agresivo. Luego le zumbé un 808 que le ronca, ¿verdad? Luego me fui con la guitarra mute haciendo lo suyo con un chin de delay. Luego le metí un par de violines con misterio para que se sienta la profundidad. Aquí le metí otra guitarra minimalista, pero que cumple una función bien leve. Le toca parte del corazón, que sería la guitarra eléctrica, que le da el sabor. Y así sonaría todo junto. Luego el puente lo compuse con un kit de rock, sumado un snare de rock sonando en el mismo patrón. Y el crash que no puede faltar. Y para cerrar, la eléctrica otra vez formando lo suyo. Y así sonaría todo junto. Bueno, mi gente, si les gustó y quieren escucharlo completo, vayan a mi canal de YouTube que los estoy esperando. Channel Pro Atomic Music. Pronto les traigo otro capítulo. Nos vemos.